E wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass den Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum éischten Juni 2015. D'Gemengeverwaltung huet si et net huele gelooss fir déi erfollegräich Basketsekipp vu Steesel ze éieren. Hei elo en Ausschnëtt aus der offizieller Ovatioun fir den BBC Amicale Steesel. Léif Basketspillerinnen, léif Basketspiller mat ären Traineren, Dir stitt haut am Mëttelpunkt vun dëser Organisatioun. Här President vun der Amicale Steesel, Här President vun Ärem Supporterclub, Madame Vertriederin vum Sportminister, Madame Conseiller de Gouvernement, Kolleeginnen a Kollege vum Schäffen a Gemengerot, Madame Presidentin vun der Sportskommissioun, Madame Presidentin vun der Harmonie, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Dir Dammen an Dir Häre Presidentinnen a Presidente vun eise Fräiner, léif Frënn vun der Amicale Steesel. Dir Dammen an Dir Hären, mat berechtegtem Stolz si mer haut alleguer hei heihinner komm, fir ze éieren an ze feieren, nämlech d'Resultater a Leeschtunge vun eisem Basket. Mir sinn den Owend elo hei zu Steesel fir Amicale Steesel, déi 1947 gegrënnt gouf, ze éiere fir seng sportlech Leeschtung an dëser Saison. Och wann, ech mengen, de Championstitel Är viséiert Zil dëst Joer war an Dir selbstverständlech enttäuscht waart, datt Der den Doublé leider net gepackt huet, ass et awer trotzdeem, mengen ech, eng Leeschtung, Coupe-Gewënner a Vize-Champion ze sinn, woufir Dir Iech wierklech net ze schumme braucht. Duerfir d'Gratulatioun un Iech, Spiller, Trainer an alleguer déi, déi iergendwéi dozou bäigedroen hutt. Dir Dammen, Dir hutt et eigentlech ëmgedréit gemaach wéi d'Männer. Dir hutt et fäerdeg bruecht, säit laangem erëm de Championstitel op Steesel ze huelen. Do dernieft stung Dir eben och an der Finall vun der Coupe de Luxembourg bei den Dammen, wou Dir géint Etzella leider verluer hutt. Trotz allem och do alle Respekt a Gratulatioun un d'Spillerinnen an d'Trainer fir déi super Leeschtung. Ech hoffen a wënschen de Veräin, dass déi glorräich Zäiten aus de siwwenzeger an ugangs achtzeger Joren elo definitiv awer erëm hei zu Steesel agelaut sinn. Léif Spillerinnen, Spiller, Traineren a Betreier, Madame Vertriederin aus dem Sportministère, Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Kolleegen aus de Comitéen vum Basket an Supporterclub, léif Musikanten aus eiser Harmonie, léif Kaméidischléier, déi ganz Yellow Purple Famill, Veräinsvertrieder, Frënn a Sympathisanten vum Steeler Basket. Am Numm vum Comité vum Supporterclub vum Steeler Basket. begréissen ech Iech ganz häerzlech a soe Merci fir Är Präsenz op dëser Ovatioun fir eis zwou verdingschtvoll Basketsekippe vun der vergaangener Saison ze éieren. Gratulatiounen an Unerkennung un eis Spiller, Traineren, Kiné a Betreiung fir erëm eng Kéier eng formidabel Basketsaison, den Titel vum Vize-Champion an de Gewënn vun der Coupe de Luxembourg. Ech wëll awer och dem President Fränk Fischer a sengem ganze Comité, de Kaméidischléier, de Gemengeresponsabel an hirem Personal an alle Sympathisanten a Supporter fir hir groussen Asaz vun der leschter Saison gratuléieren zum Wuel vum Steeler Basket. Dir hutt all zu deene gudde Resultater vun den Ekippen, déi mir haut éieren, bäigedroen. E grousse Merci all deenen, déi zu där formidabeler Stëmmung op de Matcher bäigedroen hunn. Ech behaapten, datt mir déi bescht an treist Supporter am Land hunn. Majo, wéi ech hei an d'Hal komm si virdrun, du sot mäi Vizepresident, Hues deng Ried preparéiert? An ech sot, Wéi eng Ried? An du sëtz ech dann do an der éischter Rei an ech hu geduecht, Wat ziels de dann elo deene ville Sportsinteresséierten, déi am Fong geholl scho bal alles wëssen? An all Idee, déi mer bäigefall ass, déi huet dann erëm iergendee mer ewechgeholl. Ugefaange mat eisem Buergermeeschter, deem ech villmools Merci soe mat sengem ganz Schäfferot an der ganzer Gemeng fir déi schéin Initiativen, déi se dëst Joer geholl hunn fir de Basket, fir d'Amelioratiounen an der Sportshal, déi noutwenneg waren, mee déi awer och zu engem rise Succès gefouert hunn. Merci fir dee ville Support, dee mer kritt hunn am Laf vun der Saison. All Kéier, wa mer se gefrot hunn, ass ni en Nee komm. Heiansdo ass e B-Moll komm, mee mir hunn awer ëmmer e Wee fonnt, fir jiddwerengem et gerecht ze maachen. Jo, dono ass dann den Här, d'Madame vum Sportsministère komm. Déi hat och eng, zwou Saache gesot, déi ech mer iwwerluecht hunn. Da brauch ech déi och net méi ze zielen. Et gëtt also ëmmer méi kuerz. An de Supporterclub, dee soen ech natierlech villmools Merci fir hir aktiv Ënnerstëtzung iwwer d'ganz Joer. Mir sinn ëmmer frou, wa se vill Evenementer organiséieren a wann ëmmer vill Leit do sinn, well dat heescht fir eis intrinsèquement, datt herno och eppes an der Keess Rescht ass. An d'Suen, Dir wësst jo, déi leien net ëmmer op der Strooss. Och eise Kaméidisschléier, dee mer viru 5 Joer bal Äddi gesot haten, si waren alleguerten dees Ganzen e bësselchen iwwerdrësslech ginn an ech hunn du an e puer Reuniounen mat hinnen se awer motivéiert kritt fir weider ze maachen. Do sëtzen se mam Sonnebrëll ganz verstoppt. Ech soen iech alleguer Merci a wann ech dann hei gesinn, Déi vill Bléiser a Musikanten hannendrun, da stellen ech mer eigentlech guer keng Fro, ob net eventuell herno nach deen een oder deen anere kinnt motivéiert gi fir eriwwer ze kommen. Gedu mengen de Pone weess scho wat en do ze maachen huet. Natierlech eis Jongen an eis Meedecher, wat soll ech vill soen, wat net scho gesot ginn ass. Mir haten effektiv zënter ville Joren eng fantastesch Saison an ech menge jiddwereen hätt mat zwou Hänn ënnerschriwwen, wann et virun der Saison geheescht hätt, mir droen zwee Titele mat heem. Jo, mir waren e bësschen enttäuscht, datt et der nëmmen zwee waren a keng dräi oder vläit esouguer véier. Mee ech denken, mir hu vill Leit am Comité, déi ufanks vun der Saison gesot hunn, Allez, komm mir maachen nach eng Saison, vläicht nach eng. An iergendwéi während der Saison hunn ech mer geduecht, Non, déi Kass, wann herno do jiddwereen alles ofraumt, da sinn der vläicht e puer, déi soen, elo geet et duer, mir hale mat engem Succès op. An an deem Sënn sinn ech eigentlech relativ frou, datt mer net alles gewonnen hunn, net nëmme well ech dee Moment meng fantastesch Ekipp zesummenhalen, mee och well mer dann d'nächst Joer e ganz grousst Objektiv hunn. An ech menge mir schaffen alleguerten drun, fir dat ze erreechen. Villmools Merci. Här Buergermeeschter, mam Schäffen a Gemengerot, léif Éieregäscht, léif Spillerinnen a Spiller, mat Ärem President an dem ganze Comité, Dir Dammen an Dir Hären, am Numm vum Syndicat d'initiative an am Numm vun de lokale Veräiner wëll ech mech dann och all deene Wierder hei uschléissen an eis Félicitatiounen iwwerbréngen, déi Der wuel verdéngt hutt mat Äre Leeschtungen. Virop eis Dammenekipp, wou, wann ech mech richtig erënneren, déi lescht Generalversammlung nach net sécher war, ob mer iwwerhaapt eng Ekipp zesummekréichen, an da bréngen si et fäerdeg, Landesmeeschter ze ginn. Dat eleng beweist schonn hire Wëllen, hire Kampfgeescht an Ausdauer. D'Härenekipp huet d'Coupe de Luxembourg gewonn, huet eng super Saison gespillt, mee fir de Champion ass et och dëst Joer just net duergaangen. Leider, knapps derlaanscht ass och verluer an et kann nëmmen ee gewannen, dat ass nun eemol esou. Mee ëmmerhi Vize-Champion, och dat kléngt net schlecht an do kënne mer schonn emol stolz drop sinn. Ech ka mer och virstellen, dass een immens ënner Drock a Stress steet, wann ee vu vireran weess, haut musse mer gewannen an dofir de Kapp net hänke loossen, weiderkämpfe fir d'nächst Championnat. Iergendwann klappt et an dat wënschen ech iech vu ganzem Häerzen an och vill Erfolleg fir d'nächst Championnat. Als kleng Unerkennung hunn ech dann och elo zwéi Bäll iwwerreecht an ech soen iech Merci an nach e schéine Weekend fir iech alleguer. Zu Heeschdref gëtt eng nei Schoul gebaut, mat Sportshal, Maison Relais a Kantin. Mir ware bei der Grondsteenleeung derbäi. Madame Presidentin vum Comité d'école, léif Membere vum Comité d'école, Dir Dammen an Dir Häre vum Personal vum vun der Maison Relais, Dir Dammen an Dir Häre vun der Sportskommissioun, Schoulkommissioun a Kulturkommissioun, d'Représentanten, d'Représentatioun vun den Eltere vun der École fondamentale a vun der Maison Relais, léif Noperen, Proprietären an dann d'Bureau d'études, stellvertriedend a fir d'Entreprise, stellvertriedend d'Arlette Feiersteen, den Här Streis vun Schröder et Associés an den Här Wöltje vun der Entreprise, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, Merci, dass Der Iech Zäit geholl hutt, fir haut de Mëtteg heihinner ze kommen op eise ganz groussen an awer gutt ofgesécherten a proppere Chantier. Mir sinn haut hei zesummekomm, fir d'Grondsteenleeung ze maachen, virzehuelen vun der Extensioun vum Centre Robert Krieps, Grondsteenleeung och fir de weidere Succès vun eise jéngste Generatiounen. Ech ginn haut net op d'Geschicht an vun dem Centre Robert Krieps hei, wou wuel vill driwwer ze soe wär, deen ëmmer erëm nees an der Extensioun war an nach ëmmer wäert bleiwen. Sous le règne de Leurs Altesses Royales le Grand-Duc Henri et la Grande-Duchesse Maria-Teresa, sous le président de la Chambre des députés Mars Di Bartolomeo, sous le président du gouvernement Xavier Bettel, sous le ministre de l'Intérieur Dan Kersch, sous le ministre de l'Éducation nationale, de l'Enfance et de la Jeunesse Claude Meisch, sous le ministre des Sports Romain Schneider, sous le conseil communal Jean-Pierre Klein, bourgmestre Marcel Oberweis, échevin, Fernand Marchetti, échevin, Sigi Rausch, conseiller, Claude Schintgen, conseiller, Guy Bausch, conseiller, Fernand Wies, conseiller, Guy Daleiden, conseiller, Karin Bintz-Eischen, conseiller, Tessy Scholtes, conseiller a Fränz Mangen, conseiller. En l'an 2015, le 7 du mois de mai à 16 heures, en présence de Madame Arlette Feierstein, architecte de l'ouvrage, Mesdames, Messieurs des bureaux d'ingénieurs et de contrôle, Monsieur le curé Georges Hoffmann, Mesdames, Messieurs les membres du comité d'école, Mesdames, Messieurs les membres du personnel des maisons relais, Mesdames, Messieurs les membres du personnel communal. Il a été procédé à la pose de la première pierre du nouveau bâtiment maison relais avec crèche et gymnase au centre Robert Krieps à Heisdorf, signé le collège Echivinal. Merci. Op der Gauche. Här Buergermeeschter, Dir Membere vum Schäffen a Gemengerot, léif Leit hei allegueren. Ech begléckwënschen Iech, Här Buergermeeschter, hei och fir des grouss Realisatioun, déi elo am Gaang ass hei, déi hei ugefaange gëtt. An ech hunn elo héieren, alles wat hei entsteet, also wierklech, si ganz erstaunt an och erfreet driwwer. Dir hutt och vu Gefore geschwat, déi do mat esou engem grousse Bau verbonne sinn. An duerfir wëll ech dann och elo de Seege vum Härgott erofruffen, elo net eleng iwwert dee Grondsteen, mee iwwert déi ganz Aarbechten, déi elo hei ufänken an déi elo am Gaang sinn. Här, mir soen Dir Merci fir dëst Zesummekommen, wou mer de Grondstee leeë fir e groussen neie Komplex fir eis Kanner an d'Bevëlkerung hei an eiser Gemeng Steesel. Här, wann s du net d'Fundament vun allem wäers, géingen d'Bauläit ëmsoss bauen, esou steet et an der Hellger Schrëft. Du hues Jesus zum Ecksteen vun dengem Räich gemeet, duerfir biede mer dech, Seen dëse Grondsteen elo, seen d'Aarbecht hei vun allen Handwierker a Verantwortlechen un dësem Bau, dësem neie Komplex, deen hei entsteet, seen all, déi sech beméien, och hei fir d'Erzéiung vun eise Kanner, datt si zu wäertvolle Mënschen eropwuessen. Den Här soll duerfir dëse Grond symbolesch seene fir all dat, wat elo hei geschitt. Am Numm vu Gott dem Papp, dem Sohn an dem Hellge Geescht. Amen. Soen Iech Merci a wënschen Iech hei e gutt Weiderkommen hei an Ären Aarbechten. Et ass keen opfällegt Gebai, mee dach ass et esou wichteg fir d'Bevëlkerung, en Regenüberlaufbecken. Zu Heeschdref gouf deen neie Regenüberlaufbecken a Betrib geholl. Här President vum SIDERO, Här Direkter vum SIDERO, léif Memberen a Membere vum Bureau vum SIDERO, Dir Dammen an Dir Häre vun der Gestion de l'eau, Administration de la gestion de l'eau, Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot vu Steesel, Madame Schäffe vun der Gemeng Luerenzweiler, Här Schäffen vun der Gemeng Walfer, Dir Dammen an Dir Häre vun de Bureaux d'études, Dir Dammen an Dir Häre vun den Entreprisen, Dir Dammen an Dir Häre vun der Press, léif Invitéen. No all eise Festlechkeeten elo um sportleche Plang zu Steesel an no der Grondsteeleeung vun eiser Maison, entschëllegt Här, de Member, de Kolleg vun der Polizei, awer och villmools Merci, datt Der komm sidd. No all deene Festlechkeeten, déi mir elo haten um sportleche Plang zu Steesel an och no der Aweiung, der Grondsteenleeung vun eiser Maison Relais, komme mer haut zu enger ganz grousser Entreprise, déi mer, wou mer elo offiziell d'Mise en service maachen, nämlech de Regenüberlaufbecken hei hannerem Park, hanner dem Park vun de Schwëstere vun Heeschdref. An dat war eng relativ grouss Entreprise, déi och scho laang am Gaang ass. Dat ass awer eng, déi een net esou gesäit. An ech ka mech ëmmer erënneren, wann de Konz Boy fréier heihinner komm ass mam Baartens Josy, wann en an d'Steeseler Gemeng komm ass, huet de Josy ëmmer gesot, Jo Boy, du weits eppes an, dat gesäit all Mënsch, mee dat wat déi an de Buedem geluet hunn, dat gesäit keen. Mee dat ass awer grad esou wichteg wéi dat, wat visibel ass. Dat ass och hei de Fall esou. Mir sinn hei op enger Plaz, wou schonn ganz kuerz nom Krich, 1905, 6, 47, hei eng Kläranlag gebaut ginn ass, déi elo suppriméiert ginn ass. An ech weess och nach, dass mir dann dunn an den siechzeger Joren de Bureau d'ingénieur, de Bureau d'études, dat war en däitschen Büro, Scheven, beoptraagt hunn, hei fir e Gesamtkonzept ze maachen iwwert d'Kanalisatiounen hei an der Gemeng. Dat ass scho laang hier, et ass och munches dovun erausgefouert ginn. Ech menge mäi Part bei senger Ouverture ass och ëmmer e bëssen op de Sidero anzegoen. Herno däerf mer awer net vergiessen, hunn ech elo grad gesinn, dat heiten ass jo e Gebai wat relativ onspektakulär ausgesäit, ganz einfach well ee guer näischt gesäit. Herno hu mer awer do dee flotte Bazar, wou mer dann déi Saach nach offiziell a Betrib setzen. An trotzdeem, wann Der gesitt, d'Areal, wéi grouss et ass, et ass en imposant Bauwierk, et ass laang dru geschafft gi wëll et esou grouss ass, mee et ass alles am Buedem. Dat ass vläicht fir d'Leit, déi vu bausse kommen, onspektakulär, och wann de Käschtepunkt grouss ass. De Sidero. De Sidero, an deene meeschten, déi brauch ech jo net virzestellen, ass eng vun deene gréissten Ëmweltschutzorganisatiounen zu Lëtzebuerg. 26 Gemengen, déi dra sinn, 78.000 Awunner, déi mer vertrieden, 120.000 Awunner, Gläichwäerter op eis Kläranlagen. An dat sinn eng ganz Partie Kläranlagen. Hei ass jo elo just e periphert Gebai, en RUB, e Regenüberlaufbecken, wou de Jean Weichelding, den Direkter, herno nach e bëssen de Fonctionnement erkläert. Awer dat ass einfach net auszedenken aus engem, wéi de Jempi elo virdu sot, nohaltege Gestioun an nohaltegem Ëmweltschutz. Stellt Iech emol vir, mir hätten déi Kläranlagen alles net mat der Bevëlkerungszuel, wéi mir se och scho virun 20 Joer haten, wéi se elo am Moment och steigen. Da wäre mer vu Krankheeten an allem nëmme betraff, wat mer eis kinnte virstellen. De Geroch wär och net zum allerbeschten. Also, mer wëllen net an den Detail goen. Ech wëll domatte soen, d'Waasser ass eent vun deene wichtegste Gidder iwwerhaapt. A fir propper Waasser ze hunn, muss een och eng Ofwaasserbehandlung hunn. An déi gëtt hei gemaach. Déi kascht deier, dat ass kloer. Dir wësst, virun engem Joer war et och e grousst Thema an der Press. An et ass kloer, d'Leit musse wëssen, jiddwereen, ob dat Stad, Gemeng oder och d'Bierger ass, dass déi Käschten net méi bëlleg ginn, net erofginn an dass, wann ee wëllt derzou bäidroen, dass se se net ze vill an d'exorbitant an d'Lut geet, dass een och en Eegebäitrag soll maachen. An en Eegebäitrag, dee besteet eben och dorauser, dass een zum Beispill net alles oder d'Toilette net als Poubelle benotzt. Dat ass e Problem, mat deem mir ganz praktesch als Cedero oft ze dinn hunn. Mir hunn hei niewendrun ee Panneau stoen, deen, dee rouden, do ass erkläert, wéi esou e Baseng fonctionnéiert. Dat heescht, mir hunn hei e Baseng gebaut, fir dat éischt Waasser, wann et ufänkt mat reenen, wou alles wat am Kanal nach getrollt huet matkënnt, wou dat opgefaange gëtt a vun do aus leeft et dann herno lues an d'Kläranlag. Wann de Kanal gespullt ass an et reent nach ëmmer weider, da kënnt haaptsächlech Daachwaasser, Stroossewaasser. Wa mer dat net packe fir op d'Kläranlag, da leeft dat iwwer en Iwwerlaf, iwwer e Riech an d'Kläranlag eran, nee an d'Baach eran, pardon. Do ass dann och, wat de President virdru gesot huet, Dee Riech do drop, fir alles wat d'Leit sou mat an d'Toilette geheien oder an de Kanal, wat net dohinner gehéiert, bon, plus dann vläicht de Pabeier, deen dann awer dohinner gehéiert, dee bei engem Reeniwwerlaf am normale Fall géing an d'Baach lafen. Wann een elo sou e Riech drop huet, dann hält een dat zréck. An dat gëtt dann op der Kläranlag mat verschafft. Bon, vläicht nach e puer Donnéeën. Hei ënnendrënner läit elo e Baseng vun 300 Kubikmeter. Dat ass schonn e relativ grousse Baseng. An da komme mer schonn zu eisem leschten Beitrag fir haut. Traditionell de Charity Run zu Steesel. Hei sinn d'Biller. Well I'm sitting here all alone wondering what to do I'm lost in dreams, dreams of you I need a rendezvous My love so strong, oh so strong Much too strong to hide Could I have one glance, just one chance to be right by your side Could wait no longer, I'll make my wish come true Could wait no longer, all I want is you So I'm ready now, it's time to go, it's time to take my chance I'm gonna make this little baby mine, gonna have a fine romance I've got the looks, I've got the car. on those blue shining shoes. I'm gonna walk on over, tell that babe, beauty, how do you do? I'm coming over, we'll be on top. I'm coming over, watch out for that rot. When I'm sitting here all alone still wondering what to do I'm lost in dreams, dreams of you I need a rendezvous My love so strong, oh so strong much too strong to hide Could I have one glance, just one chance to be right by your side? Dat war eis Emissioun 202. Dir wësst et, mir gesinn eis erëm a 14 Deeg, de 15. Juni mat enger neier Emissioun. Ech soen iech fir haut Merci fir d'Nokucken an bis ganz geschwënn.